Роман Чхамалиа 10-ҩык ахшара драбуп, дынхоит Гәыԥ ақыҭан. Ақыҭанхамҩатә ус инапы алакуп. Иахьазы аҳәынҭқарра изыҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны ибаҳчаҿы иааӡоит зқьшьаҭа инарзынаԥшуа амандарин, ахәырма, аҳәаса. Анхаҩы иҳәоит, ақыҭанхамҩа арҿиаразы ҳәынҭқарратә программа ыҟоуп ҳәа, аниаҳа ихы шалаирхәыз, адгыларагьы ширҭаз. Иахьа иҭаацәеи иареи еицхырааны абаҳча ааӡара иаҿуп. Аҽаҩра изҭо ашәырҵлақәагьы ыҟоуп. Ҩба-хԥа шықәса рышьҭахь аҽаҩра бзиа аҭагалара ҳалагоит, иҳәоит Роман. Сҩызцәа рҟынтә исаҳаит, ателевизор аҟынгьы сахәаԥшуан, избеит абас ишыҟарҵоз. Нас сықәлан сцан, исыцхрааны, адокументқәа еизгарангьы исыцхрааны, аминистерство аҟынтәи исоуртә иҟарҵеит, ирманшәалан, ахшара рацәа умоуп, уаҳа умыцхраауазар, ҳзыцхраауада рҳәан. Иаҭахыз шаҭахыз исырҭеит, аҵәҩан сырҭеит, адаҷ сырҭеит, излаасоз аанда, амандарина аиҭаҳәатә, шықәсык амандарина сырҭеит, нас аҩбатәи ашықәс ааны ахәырмеи ҳәасеи сырҭеит, ихаҳа. Аматоблок, нас иаҭахыз амаругақәа шаҭахыз убырҭгьы нас еицаны зегьы. Нас аҭаацәа ҳара ҳаидгыланы еиҭаҳҳаит. Ҳаҿуп аԥхьаҟа иҵегьы, нас ами еиӷьтәра, еизырҳара шҳалшо ала. Ақыҭаҿы уанынха, ухы уақәгәыӷуа уҟазароуп, аҳәынҭқаррагьы уи аҿы адгылара анаузыҟанаҵа, умаашьакәа аус ууроуп, иҳәоит Роман. Иара убасгьы иаҳзеиҭеиҳәеит аԥхьаҟатәи игәҭакқәа ртәы. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны атәыла анапхгара ахаҵгылара зырҭахьоу аҭаацәарақәа маҷым Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Анхацәа хәыда-ԥсада ирырҭоит аиҭаҳатәқәа, уи аус зладырулаша атехника, аанда злаҟарҵо уҳәа. Урҭ ирыбзоураны дара алшара роуеит рыбзазаратә ҭагылазаашьа ашьҭыхразы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.